roncan. Porque ahora está roncando despacito, pero normalmente ronca fuerte, a veces no me deja dormir. Bueno, en general no duerme tanto conmigo, yo duermo con más que con ella. ¿Qué pacho? Ah, te despertaste porque estábamos hablando de ti. Bueno, y ahí está Concon. Concon, no, que es pura pata, no se ve nada, está muerto.